ning ke oi pensi press ang no nil tum wang na kok lo ning oi lo athema ilitum karbiatum ang bom lason akahen no pornographic video kasakur a video silampo amit hang si silampo amit hang si cepeklampo lapuson si geklem self respect amit hang da aman kacipiji athai avedek no ason tatha non nilitum APHLC pen ke condemn lo non social media pen ke theklong lo la ke Bidyasing Engleng ilitum diku MLA lo alangli MLA ta batai phi lo ka hai la pen CM ta batai pholo ke claim alangli si pornographic video mane lam junolo pornographic to English lo seta lam junolo akahin no akam ke claim arlo supen ke claim masih kape klang popusi ke cepe klang hai ma lason akam terak meme tuning ta 2024 ani kanta batai hini karbi arlo sopia tu bia kaji kabia tang tu apenan bandu lapen ke kece aspin so tumpen akahe no akam ke claim si ke cepe klang claim joy takadi ke cepe klang tu apa kadu beta ke theklong ke ba karjulong ke BJP amunia tatum pusi pulatum hai hoi sila BJP atum power ke wang api pen la son nang ke plan tiklo tuning ta police atum arrest redet lo la pen action and edet lo bisar sedet lo pining ta jong si la pu pedokok pulotante la ke BJP atum kecok celo pusi itu BJP सरकार si kecok celo pusi punan kopor alang litum tanda makate la kecok pusi makade amasi alang litum arrest re lapen bisar se fatek ta bengbe ke bengji gali chuning ta jok ta ningje dunri pusi kapa phire tu chuning ta la puson si klem aku nonta ajaha katum hala video kapeklang baka ningje do na porta ako FIR si pichu pusi pu therak me alam no ko pusi FIR ka chopi dun tu ta ka hai tulang ma lage mathakrang nang ni lage ilitum karbi wa akhe alam dola karbi tum la son no ma pusi bang mathapu la nili tu ma tha tingke kopie posi non la son nang ke plan bare ar lu pen bidi kang lim pen kopi ni atu itung karbi atu pan shudra ka pa plangi aphan si ke claim punak na akur kang day ka pa plangi aphan si ke claim punak ke claim ason athema lai hui ke claim ke akur kang tu ya tum ke la ke claim trailer son ke akur kang day tum si claim la pen ke claim tum an ka akur kang day ta cheplang lap pol ke la sini litum APHLC pen ke pulo la ke moral tar pichut pulo ke pu la si laso atum aphan lason atum aphan ke lo ason do ulan la ke doan a lo teng pen la pen bharatiya nyay sanhita 2023 aningkan kaselam section Throk kebra nerkep lapen throk kebra sirkep ateng pen Bidyasing Engleng lapen halada ke claim dun la tumpan an ba ka prek le du beta alang li tumpan arrest tri alang tumpan jail thap nangji lapen ke bisar nangji lapen andeng pi throk kebra nerkep pen throk kebra nerkep ateng ke ningkan pho jail donangji
เราเป็นทรเก็บระสิร์แกปะเต็งแกนิงกันแกะเจลดูนังนี้ส่วนเคลมคลิเตอิลิตุมคาร์บิอาตุมลาปุซอนเฮโลมาปุสิบังพิร์เคตุมาทับปุสุปุซอนเอาอดกับเวสัยเซมาปุสิอิลิตุมพันมาทับปุลาปอดซีลาเกนิงออยลัมบางพันไปพบบัตนางปุเลอิตุมนิงกามาทักาลีนิงออยลัมอาฮอกเลยอันเทมาKarbiatum se claim lo, anya non daglitum tot promotum anda karbiatum sai se. Napot karbiatum anong ke ju, karbiatum apan anong ke ju si chaplang tang. Hedi. Governor ta respectable amuni. Chief Minister ta respectable amuni. Speaker ta respectable amuni. Alang litum apan ni litum kachuning rija lang dawe. Alang litum take lock pen lagay. Atu mi bensi expel at nampo lagi. Athe ametang se claim mati. Ili tumle claim tu putai ke toy dun bang jok ta toy dun te bang Bidyasing Engleng am ning ke hang na se claim. Dem care se claim lo governor phanda pheri re, speaker phanda pheri re, chief minister phanda pheri re. Di wan ka sa uro mani se ako assembly ludun thule po. Kopu lohala Assembly MLA tum da alang li pen kang ni rap chom po. Rap mai meji speaker ta go si lang lord po. Governor ta go si lang lord po. Chief minister ta go si lang lord po. Therak re dejima alang li tum ta. Alang li tum therak ni la si ni li tum ke kamatha ni li tum ako pine kam kle demonstration ilang henten pu ke nang ne akam avelu pu si ni tum matha. Lage governor la pen Chief Minister dan Speaker ke hai itu alang ni pan expel vek pun. Duty lo. Oh, duty lo kat alang itu. Governor ke hai, la pen Chief Minister ke hai, la pen ke Assam Legislative Assembly a Speaker ke hai, apan chuning rilam, Bidyasing Engleng apan Assam Legislative Assembly pen expel serak ni MLA akam pen expel serak ni upede itu menong di juno lo lasi nang litum pan la soalam hanang kok lo pen rat atum pan tapachini nang kok ni tum APHLC pen